Ang Provincial Social Welfare Development Office ang masakus sa tulad sa anda mga programa kag aktibidades sa probinsya nga nakatutok sa atun mga kubos nga kauturan, base man sa anti-poverty program kang national government. Sa andang mayor nga programa, amo ang 4Ps ukon Pantawid ng Pamilyang Pilipino Program, nga lima run ka mga munisipalidad ang natugroan ka mga benepisyo. Also the 4Ps, the Pantawid ng Pamilyang Pilipino Program. This was the flagship program of Gloria Macapagal Arroyo, patterned from the Latin America, no, the cash conditional transfer. Kag ang Antique, no, this is the only province before, no, nga ang Pantawid ng Pamilyang Pilipino Program naka-avail sini nga programa. Kag we have five municipalities, no, I would like to narrate, no, this program. Nagalab-ot sa 9,794 ka mga benepisyaryo nga nagabalor 64,585,500 pesos. Ang sangka benepisyaryo makabaton kang 800 pesos para sa edukasyon, 500 pesos para sa medical services, nga nagatotal kang 1,300 pesos. Ang Barbaza nga nakabaton kang 9 milyones pesos, Valderrama nga may 10 million pesos, Bugasong nga may 13 million pesos, Laua-an nga may 12 million pesos, kag ang San Remigio nga may pinakabahul nga nagalab-ot sa 18 million pesos. The cash conditional transfer, no, gatao kita kang kwarta sa mga beneficiary amounting to 1,300. Ang 800 for the education of the children and 500 for the medical treatment or medical services of the children. No? Kag ano kadya ang impact na? This is not actually a dole-out program based in Latin America, nga dya nagtao ka empowerment because we really encourage the participation of the community, participation of the parents in terms of the psychosocial and even health functioning of their family or their children. Para sa Co-op Patrol, Peter Saldivar.